soup dolrok. Ni. Ang tabok tajuk bohang kai tonggo hingga kamane sio mayo mushroom walmani mo mat akati bohang bubuju hingga pra sojo kayang takai tonggo mile no kai mani yang no thai tonggo ang pra hingga mushroom sojo mani ba thina kya to ke speed kai tonggo hingga abo khabe de mana maya saimia tamin ke ba mushroom bang mani mat hingga saimia khabe de mana maya to phano khangna hin to tonggo hingga nai tongin ro tabo tajuk khabai phayoi lengjak sing tabo finally phai sobai kya tuitu kunani babai kuna nai tongo nor nai tongdi phai jinna toi kuna nai tongo nai tongdi mùi đi cả tông cổ cái bọc này giải tôn nữa. Oh my. Nó chọn thêm một xíu này. Vâng. Chúng chọn đi. Hả?
So hingke tinini video asuk jorano ang te saimanlia next ni video sing te bo samani nainai samung kaham ni nainai te bo kotok mui songjak te kotok mani jajak nai abono tui te next video sing phai tongo hingke norok sajak hingke ani o channel no kisa subscribe khairodi te like khaidi te share kisa khaibai di jotono hambai.